parce que ça me rappelle nos mamans dans le temps des années de plomb, où les mamans étaient au-devant de la scène. Je suis désolée, j'ai pas pu retenir mes larmes. Le temps est passé, c'est vrai, mais la plaie, elle est toujours là. Surtout quand il s'agit des mamans, parce que c'est elles qui souffrent le plus et c'est elles qui prennent la relève. Çok teşekkür ederim ve çok duygulandım. Gözyaşlarımı tutamıyorum. Kusura bakmayın çünkü kendi geçmişimi hatırlıyorum. Annelerimizin bizim için sokakta mücadele ettiği günleri hatırlıyorum ve bu yüzden ağlıyorum. Zaman geçti ama yaralar hala yerli yerinde duruyor. Mais je trouve que le courage des femmes est extraordinaire. J'ai fait le parcours d'être une détenue politique. J'étais avec mes amis les hommes. J'ai vu comment on a réagi tous face à la torture, comment on a réagi tous face à la disparition. C'est avec je rends un grand hommage aux femmes et aux hommes, bien sûr, au Maroc et ailleurs, parce que c'est à travers des activités, des sittings, des investigations. Je me rappelle que nos mamans ont essayé au moment où la possibilité n'existait nulle part de parler de leurs enfants, d'aller dans une mosquée, d'investir une mosquée et de crier après la prière liberté aux détenus. Ben burada annelerin ve kadınların cesaretini tekrar hatırlatmak istiyorum. Ben siyasi bir tutukluydum. Erkek arkadaşlarımızla, kadın arkadaşlarımızla birlikte mücadele ettik ve işkenceye nasıl tepki verdiğimizi, işkenceyle nasıl mücadele ettiğimizi hatırlıyorum. Annelerin, kadınların ve erkeklerin de mücadelelerinin, yaptıkları araştırmaların, çalışmaların, kayıplarını aramalarının ne kadar önemli olduğunu söylemek istiyorum. Fas'ta ve dünyanın birçok farklı yerinde de bu şekilde insanlar kayıpları için mücadele ettiler. Fas'ta kayıplardan bahsetmenin bile mümkün olmadığı bir dönemde annelerimiz bir camiye yerleştiler. Yine bir camide kendileri için bir mekan yarattılar ve özgürlük diye bağırdılar. Çocuklarını geri istediler. C'est le mouvement des familles qui a permis la création des associations de droits humains pendant la gouvernance de Hassan II. C'est le mouvement des femmes qui a pu aboutir à la libération des détenus politiques. C'est le mouvement des familles qui a permis au travail aujourd'hui, bien sûr, sur la mémoire et sur la disparition des lieux de torture et de disparition forcée. Nous avons connu ça dans les années 60, dans les années 70, dans les années 80 et aujourd'hui nous sommes sur le travail qu'il n'y ait plus jamais ça. Bu ailelerin mücadelesi insan hakları örgütlerinin kurulmasını sağladı, kurulmasına vesile oldu. Hasan II döneminde yapılan çalışmalar, kurulan dernekler, başlatılan inisiyatifler de yine ailelerin çabalarıyla gerçekleştirildi. 60'larda, 70'lerde, 80'lerde biz hep kayıpları yaşadık. Şu anda yapmaya çalıştığımız şey de artık kayıpların, kaybolmaların artık tekrar etmemesi, bu tür durumlarla karşılaşmamamız. Pendant toutes les manifestations qu'a connues le Maroc, il y a eu des disparitions et celle qui me revient aujourd'hui, c'est celle des années 80, au moment où toute la population est sortie pour le besoin, c'est-à-dire pour une grève de faim sur le manque de pain, c'est-à-dire sur la misère. Et l'État a ordonné ses forces de tuer les gens et de les arrêter, et à force de ne pas avoir les lieux pour arrêter parce que les gens étaient nombreux,
il a jeté une bonne partie de ces jeunes qui étaient innocents, qui ont couru dans les rues, il les a jetés dans une fosse commune. Aujourd'hui, cette fosse commune a été reconstruite comme cimetière et elle va être inaugurée prochainement et l'État a participé bien sûr après la pression des familles, des ONG, des militants de droits humains pour reconstituer cette fosse commune en cimetière bien respectueuse avec une enseigne où on parle de ces victimes de disparitions et de tueurs. Fas'ta her eylemden sonra, yapılan her eylemden sonra insanlar öldürülüyorlardı ve kaybediliyorlardı. Özellikle 1980 yılında yapılan eylemleri hatırlıyorum ben. İnsanlar sokağa çıkmışlardı, sokağa dökülmüşlerdi ve yoksullukla ilgili olarak yoksullukla mücadele için sokaktalardı ve bu eylemler sırasında da hükümet insanlara eylem yapan kişilere ateş açtı ve onları gözaltına aldı. O kadar çok kişi gözaltına almışlardı ki artık gözaltına alınan insanları koyacak cezaevleri, gözaltı yerleri, karakollar yoktu ve yetmiyordu. Dolayısıyla insanları öldürüp onları toplu mezarlara gömdüler. Şu anda biz bu toplu mezarlardan birisini bir mezarlığa dönüştürmek için çalışmalar yaptık ve çalışmalarımız da sonunda başarıyla sonuçlandı ve saygı görebilecek, saygıdeğer bir mezarlığa çevirdik bu toplu mezarları. Bir girişi olan ve buradaki mağdurların gelip anılabileceği mezarlığa çevrildi. Hükümetin de desteğiyle, tabii ki de bu destek bütün sivil toplum örgütlerinin baskısı sonucunda elde edildi. Bien sûr, ce n'est que le début de travail de mémoire et de rendre hommage aux personnes qui ont travaillé pour que les Marocains aient le droit de vivre librement et de s'exprimer librement. Aujourd'hui, si je suis là, c'est parce que je considère que ce n'est pas seulement mon pays qui a été atteint, et ce n'est pas le travail dans mon pays qui va résoudre les choses, mais c'est le travail partout dans le monde pour qu'il n'y ait plus jamais ça. Parce qu'au moment où nous sommes réunis ici, je suis sûre et certaine que quelque part il y a encore ces préjudices. Et moi je souhaite que nos efforts soient dans le sens de travailler qu'il n'y ait plus jamais ça dans les pays qui ont connu ces années de plomb et ces années noires. Bizim yaptığımız çalışma sadece yolun başındayız diyebiliriz. Bu Fas'ta özgürlük için ve ifade özgürlüğü için mücadele eden insanları anmak adına yaptığımız çalışmanın sadece başındayız. Benim temennim hem Fas'ta hem de diğer ülkelerde bu tür olayların yeniden yaşanmaması, bu tür mağduriyetlerin yeniden yaşanmaması, ihlallerin yeniden yaşanmaması ve bu kara yılların, kara senelerin artık bir son bulması.